Kucing ini datang ke rumah orang yang telah memberikannya makan setiap hari. Ia membawa semua anaknya bersamanya dan berdiri memandangi orang yang telah menolongnya ini. Ia seperti ingin memperkenalkan anak-anaknya kepada orang baik hati ini, karena berkatnya anak-anak kucing dan dirinya bisa mendapatkan makanan yang bergizi setiap harinya. Ia pun lalu mengajak anak-anaknya semakin mendekat dan berkenalan dengan orang ini. Wah, kucing pun tahu cara menghargai pertolongan dari seseorang ya. Yang kagum sama hewan ini like dan komen